Putang ina mo. Murong eh. Mabilis, Jay. Ayaw na. Jay, dunk. Bulok na. Wala. Jay, dunk. Wala na si Bonsai. Wala na si Bonsai. Dunk. Jay, dunk. Tangina, tama na, dunk na lang, dunk. Dunk, Jay, dunk. Jay, tangina, dunk. Hindi masisira yung matibay yan, Jay, dunk. Jay. Ay, sama na, dunk mo, Jay. O, doon na, nasa mukha na, Jay. Dunk. Jay, ina, kaya ni Bubo yan, ikaw pa. Kasunod mo. Hindi naman sumot eh. Eto na to, mapapagalitan na ako ni Tito Jess. Ano na inuutos mo sa anak ko? Ang ina ka talaga. Natuloy ang kaibigan ka na, kuya. Dito! Sayang din! Gago. Tama na. Kulang sa shabu.